Lamsogo sarik jorani Swrang Chatini Kokborok koktwmao ang nokni logi tongo Urmi Debbarma, tabuk swk jorani koktwmarok wngkha. Phainai 28 November salmario phiyogwi rwjaknai Tripura Film and Television Institute. Phainai 28 November salmario chengjaknai Tripura Film and Television Institute. Obono berai naikha kokthum tei hukumuni montri Sushanta Chowdhury. ভাবে এগিয়েছে এবং আমরা প্রস্তুত এই বহু প্রতীক্ষিত আমাদের রাজ্যের যে চলচ্চিত্র জগতে সত্যজিৎ রায় ফিল্ম ইনস্টিটিউট, আমরা জানি সারা দেশেই, সারা পৃথিবীতে একটা বিশেষ স্থানে রয়েছে এবং এই সত্যজিৎ রায় film institute Kolkata বেসড যেটা প্রতিষ্ঠান, তার সঙ্গে কোলাবোরেশনে আমাদের রাজ্য সরকার, তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর, আমরা প্রথমবারের মতো ত্রিপুরা রাজ্যে ফিল্ম ইনস্টিটিউট চালু করতে চলেছি। আগামী 28 তারিখে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, উপমুখ্যমন্ত্রী, আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী এবং আমাদের প্রত্যেকের উপস্থিতিতে এই চলচ্চিত্র, আমাদের যে institute, film institute, তার পথ চলা শুরু করবে। এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে বিগত কয়েক মাস ব্যাপী যে কাজ চলছে, সত্যজিৎ রায় ফিল্ম ইনস্টিটিউটের প্রতিনিধিরাও প্রায় দু তিনবার ঘুরে গেছেন। তারা যে স্পেসিফিকেশন দিয়েছেন, সে অনুসারে কাজ হচ্ছে। আমাদের তরফ থেকে আমি, secretary, director, ICA, আমরা দুবার তিনবার করে সত্যজিৎ রায় ফিল্ম ইনস্টিটিউট কলকাতাস্থিত তাদের ক্যাম্পাসে আমরা ভ্রমণ ভিজিট করেছি এবং যে জায়গায় জটিলতাগুলো ছিল, সেই জটিলতাগুলো দূর করে আমরা একটা সিদ্ধান্তে, ঐক্যমতে পৌঁছতে সক্ষম হয়েছি এবং আমাদের রাজ্যের এই বহু প্রতীক্ষিত যে ফিল্ম ইনস্টিটিউট, তারই ফলস্বরূপ আগামী 28 তারিখ যাত্রা শুরু করবে। আপনাদের মাধ্যমে আমি রাজ্যের প্রতিটা অংশের জনগণকে, যারা চলচ্চিত্র নিয়ে পড়াশোনা করতে চায়, আগ্রহী, তাদেরকে আমন্ত্রণ জানাচ্ছি। এবং ইতিমধ্যে আমাদের ক্লাসও শুরু হয়ে যাবে। 28 তারিখ শুরু হবে, আমাদের দুদিনের মধ্যেই ক্লাস শুরু হয়ে যাবে, ভর্তি প্রক্রিয়াও চলছে। ইতিমধ্যে আমাদের তিনটা কোর্সে এখানে ক্লাস করানো হবে, film appreciation course, আমাদের নিউজ রিডিং, তারপরে আমাদের অ্যাঙ্কারিং, আমাদের অ্যাক্টিং, এদের উপরে আমাদের ক্লাস শুরু হবে। প্রাথমিকভাবে এগুলো short term course হবে, 4 সপ্তাহ, 8 সপ্তাহ ব্যাপী, এবং পরবর্তী সময় আমাদের ডিপ্লোমা এবং ডিগ্রি সেই ব্যাপারে আমরা চিন্তাভাবনা করব। কেন্দ্রীয় সরকারের, আপনারা জানেন যে আইএনবি দপ্তরের অধীন এই সত্যজিৎ রায় ফিল্ম ইনস্টিটিউট, তো তাদের সাথেও কথা বলে এটাকে কি করে আমরা একটা ফুল ফ্লেজেড কোর্সে আমরা নিয়ে যেতে পারি, সে বিষয়ে আমাদের চিন্তাভাবনা রয়েছে। উত্তর পূর্বাঞ্চলে অরুণাচল প্রদেশে একমাত্র ফিল্ম ইনস্টিটিউট রয়েছে আমাদের, যেখানে কেন্দ্রীয় সরকার অর্থ প্রদান করেছে। আমরা তথ্য সংস্কৃতি দপ্তর ত্রিপুরা থেকে উদ্যোগ গ্রহণ করেছি এবং ফিনান্স দপ্তর থেকে প্রায় 6 কোটি টাকার কাছে সেটা আমাদের প্রদান করা হয়েছে। এটা হচ্ছে আমাদের যে এক্সপেন্ডিচার যেটা ধরা রয়েছে, তার বাইরে আমাদের এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে মডেলে এই রুমটাকে, আমাদের তিনটে ক্লাসরুম আছে, তিনটা ক্লাসরুমকে সাউন্ড প্রুফ বানানো হয়েছে। অত্যাধুনিক আমাদের যে ইনস্ট্রুমেন্ট টেকনোলজি, সেগুলোকে ব্যবহার করার জন্যে এখানে জিনিসপত্র ক্রয় করা হয়েছে। চেয়ার, টেবিল, সমস্ত কিছু থেকে শুরু করে আমাদের যারা সত্যজিৎ রায় ফিল্ম ইনস্টিটিউট থেকে ফ্যাকাল্টিরা আসবে, তাদের লজিস্টিক সাপোর্ট, তাদের ফুডিং, তাদের অ্যাকোমোডেশন, সমস্ত কিছু প্রদান করতে গিয়ে আমাদের আরও অনেক বেশি টাকা খরচ হবে। তো সেটা রাজ্যের অ্যাসেট, আগামী দিনে রাজ্য সরকার সেটা বহন করবে এবং আমরা বিশ্বাস করি, আশাবাদী, এই ফিল্ম ইনস্টিটিউটকে পুঁজি করে ত্রিপুরা রাজ্যের যে মেধাবী ছাত্রছাত্রীরা রয়েছেন, যারা চলচ্চিত্র নিয়ে পড়াশোনা করতে চান, আমাদের রাজ্যের বাইরে বিভিন্ন জায়গায় গিয়ে তারা বিভিন্নভাবে অনেক সেখানে কঠিনতার সম্মুখীন হয়ে তারা কাজ করতে চান, আজকে এই ফিল্ম ইনস্টিটিউট হওয়ার ফলে ছোট করে হলেও আজকে তারা একটা সুযোগ পাবে এবং আগামী দিনে তাদের মেধাকে, তাদের যে চিন্তাধারা রয়েছে ফিল্ম ইনস্টিটিউট নিয়ে, সেটাকে তুলে ধরতে বিশ্বের দরবারে, ভারতবর্ষের দরবারে সেটা অনেকটাই ফলপ্রসূ হবে। এবং লাইভলিহুড আর্নিংয়ে মানুষের যে আমাদের কর্মসংস্থান, চাকরি শুধু যে তার বিকল্প নয়, কর্মসংস্থানের তার একটা দিশা, রূপরেখা আমাদের এই ফিল্ম ইনস্টিটিউট থেকে আমরা প্রদান করতে পারবো। তো আগামী 28 তারিখ আপনারা সবাই আমন্ত্রিত, রাজ্যের প্রতিটা অংশের মানুষকে আমরা আমন্ত্রণ জানাচ্ছি। আমরা এই যাত্রাপথ শুরু করব, তার পথ যেন আমরা সুফল হয়, যাত্রাপথ সুফলভাবে আমরা অতিক্রম করতে পারি। আমি প্রত্যেকের কাছে আহ্বান জানাবো, সকলের আশীর্বাদ চাইব। ধন্যবাদ। ঠিক আছে, আমি কোনটা? 65, 65, 65, 85, 85। 65 না, 65 তো আমরা জানাইছি যে আমরা কত করে নিতে হবে? আপনি যে পাঠাইলাম না? কোনটা তাইলে তার সঙ্গে কথা কইয়ে মাল ভিতরে আপনার ইয়ে আছে, প্রথমে ওই কাসুল আছে, এরপরে সুতির কাপড় আছে, এরপরে তুমি as per their restaurant type, ওই ধাবা টাইপ। আমব্রেলা লাগাইয়া আমাদের যারা মিনিস্টার এখানে একটা প্ল্যাটফর্ম আছে স্যার, ওই যে প্ল্যাটফর্ম, এটা অ্যাম্ফিথিয়েটার এভরিওয়্যার, মানে সারাউন্ডিং টোটাল এই ইয়েটাতে যেখানে ঘাস আছে, চারটা পাঁচটা করে Nukhung khungsanino khorokbrwi borokno tanwi rangchakni manwi khwnwi twlangwi thangbaikha dagait bodol. Tangsalni hor kuthugo Kailasahar Guldarpur ponchayatni Tilokpur ni Subhodro Singhoni nogo choprokha dagait bodol. Nukhung khungsanino khorokbrwi borokno tanwi rangchakni manwi khwnwi khogwi tlangkha dagait bodolrok. Choprojaknairok chirikhe gana ginini lukurok sichabaikhe kharwi thangkha patima thaini dagait bodolrok. কি হয়েছিল স্যার ঘটনা? ঘটনা কালকে রাত্রে 1টা, 1:30টার, 1টা, 1:15টার দিকে আমরার বাড়িতে, গুলদারপুরস্থিত বাড়ি, এইখানে 8-10 জনের একটা গ্রুপ কালো ড্রেস পরিয়া আমার ছোট ভাইয়ের বাড়িতে ঢুকছে। ঢুকিয়া তারপরে তারারে আক্রমণ করছে। বৌমার গয়নাগাটি কাড়িয়া নিছে। তারে হুমকি দিছে, যদি চিৎকার করো তো বাচ্চারে মারবো, ছোট বাচ্চাটা আছে। তারপরে বাধ্য হয়ে গয়নাগাটি খুলিয়া দিছে। তারপরে কোনো রকম তো ছোট ভাইরেও ধরছে। তারা আলাদা আলাদা বিছনাতে, বাবাও ছিল এখানে, বাবা 90-91 বছরের লোক। বাবারও তারপরে আঘাত করে, দাও লই আঘাত করে, অস্ত্র লই আঘাত করে, সব কিছু। বৌমারও মাথাত মারছে রড লই এখানে। হ্যাঁ, তারপরে তো ছোট ভাই বাইরে হইছে, বাইরে চিৎকার করতে তো তারও তো এরকম চিৎকার করে, বাবাও চিৎকার করছে, তখন বাবাই করছে, তখন বাবারও গিয়ে এখানে মারছে। হ্যাঁ, তারপরে তো দাদা বৌদি তো পাশের ঘরেই ছিল, দাদা বৌদি বাইরে যাইতে দাদা বৌদির আক্রমণ করছে, এই তো দাদা বৌদি তো এখানে হসপিটালে আছে, দেখলেন তো। কি মনে করেন এটা আক্রমণে? হ্যাঁ? তারা কারা হতে পারে? কারা হইতে পারে তো এটা আপনারা আছেন, পুলিশ আছে, আপনারা তো এইসব কথা আপনারা বাইর করবেন। এটা তো স্থানীয় তো এটা ডাকিয়ে আইছে, এটা কি স্থানীয়? আপনার সাথে, আপনার সাথে তো কারো তো শত্রুতা নাই। হ্যাঁ, তো এটা কে হইতে পারে, এটা তো জানলে তো তবেই ধরা যায়। থানাতে অভিযোগ দিছেন তো? কি? থানাতে অভিযোগ দিছেন? ও, এটা তো রাত্রেবেলা তো পুলিশ আইছে, রাত্রেবেলা পুলিশ আইছে, এখনো তো পুলিশের শাখা সংগঠনগুলো আইতেছে, আপনারাও আইতেছেন, নিশ্চয়ই ধরা খাইবো, আমরা আশা রাখি। কারণ প্রশাসন তো ভালোই চলতেছে। কত নম্বর ওয়ার্ড আপনার? 3 নম্বর ওয়ার্ড। তিলকপুর। গুলদারপুর। গুলদারপুর। मैं सो रही थी और उसका मोना का, लाली का पापा सो रहा था और मेरा ससुर। अचानक ससुर का आवाज़ आया, "क्या हुआ?" बोल के मैंने उठा, तो मैंने रॉड से बारी मारा। कौन बारी मारा? डंडा से मारा। कौन मारा? वही जो ढुका, जो। Proti ghore sushasonni bedek wngwi cholikha Bikas Mela. Ambassa Pura Porishodni chaitokmung bai Johor Nagar DM Office Complex ni bwskango songchajakha Pura Porishodni Bikas Mela. Proti ghore sushasonni bedek wngwi cholikha Bikas Mela. Ambassa Pura Porishodni chaitokmung bai Johor Nagar DM Office Complex ni bwskango songchajakha Pura Porishodni Bikas Mela. O mela o phai manjak phaikha Pura Porishodni Vice Chairman Gopal Sutrodhor, Pura Porishodni Councillor Shankar Chakraborty, Suman Debnath no khobwi kubunirok. O Bikas Mela o hapangni kwbangma stall phiyokjakha. Ambassa Pura Porishodni lukurokno juda juda sepsap yapharwi rinani bagwino o Bikas Mela songchajakha. Juda juda hapangni stall o beneficiary rokno borokni nangmani yakumu bwlai laiti saikano manwi thango. Aboni logi logi Ambassa Pura Porishodni juda juda scheme ni SHG bodolno khobwi baniya khainai beneficiary rokno rang khokchi sai khlai yapharjakha. Abono karwibo khorokchi beneficiary rokno Ambassa Pura Porishodni bwkhaktwi tom tombo yapharjakha. Swngjagwi Ambassa Pura Porishodni Vice Chairman Gopal Sutrodhor, Johor Nagar amchai khobwi Pura Porishod amchaini lukurokno hapangni joto scheme rokno yapharwi rwnani bagwino DM Complex bwskango o Bikas Mela khlaijago hwnwi sai khwnarikha. পূর্বে পঞ্চায়েত প্রতিলিপির জন্য আবেদন করেছিলেন পুর পরিষদে। আওতায় সুবিধা প্রদানের জন্য রেডি করেছি। এটি আমরা ব্যবস্থা রয়েছে। অর্গানিক আইটেম সব, এটি আমরা সেল করছি মার্কেটে, এসডিএম সেকশন থেকে। প্রশাসন, ত্রিপুরা সরকারের একটা ফ্ল্যাগশিপ প্রোগ্রাম। এই প্রোগ্রামের অন্তর্গত যে সমস্ত সামাজিক বা একদম, মানে, অন্তিম ব্যক্তির কাছে সরকারের সুবিধা পৌঁছে দেওয়ার জন্য আজকের এই ক্যাম্পগুলি। এখানে আমরা এসএইচজির বিভিন্ন মায়েদের যারা গ্রুপ করেছে তাদেরকে আমরা ওয়ান টাইম 10,000 টাকা করে আমরা ডিসবার্স করবো। এটা একদম ফ্রি। এবং আমরা এখানে টমটম, আটটা নটা টমটম দেবো এবং বিভিন্ন দপ্তরের কর্মচারী ইয়ে আছে, স্টল আছে, সেখানে সরকারের যে স্কিমগুলো তারা অবহিত করবেন, তাদেরকে দেওয়ার জন্য ব্যবস্থা করবেন। এসডিএম এর পিআরটিসি হোক, এসসি হোক, ওবিসি হোক, এইগুলি সার্টিফিকেট দেওয়া হবে এবং সরকারের বিভিন্ন স্কিমগুলি সম্পর্কে অবহিত করা হবে মানুষকে। 43 Korbuk Bidhan Sabha Booth Committee, Village Committee tai Chairman rokno twiwi bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongbarino twiwi kaisa nangkukmani meeting khlaijakha. Tini Korbuk Sub Division Tipra Motha Booth Committee Report of Counting, Village Committee under Korbuk Assembly Constituency o khlaikha Korbuk Multipurpose Hall o. 30 Village Committee ni Booth President tai Secretary, Coordinator tai leaders rok bai meeting khlaijakha. Aro phai manjak phaikha 43 Korbuk Assembly Constituency ni in charge Rajeshwar Debbarma, Observer Sanjoy Jamatia, Korbuk Tipra Mothani wngwi thangwi manjakha MLA Bhuban Mohan Tripura, Block President Hiranmoy Tripura, Joint President Jonamani Tripura, Joint President Amba Chandra Uchoi, Secretary Bishal Debbarma, Senior Leader Sanjoy Manik Tripura, YTF Central Secretary Sujoy Uchoi, TWF Central Secretary Energy Devi Tripura, Sub Zonal Chairman Chirakam Uchoi, Gopal Tripura tei Senior Leaders Saptam Jamatia tei kubuni adongrok. Jotono hambai. Tini 43 Korbuk Bidhan Sabha ni bisingo khopjak Korbuk Multipurpose Hall o kaisa kokchap panda achukha. A kokchap pandani mul topic wngkha bwskang 2023 ni assembly election no twiwi. O jagao booth level no twiwi review meeting achukjak. To protek 46 number booth polling station ni joto booth president rok phaikha, even 14 jon coordinator rok phaikha. To aborokni bisingtwi chini Tipra Mothani jara leader tongnai rok, senior leader tongnai rok, jotono tongo, oroni bising teibo manjak phaikha. Tini o 43 Korbukni in charge chini ex MLA Honorable Rajeshwar Debbarma bo manjak phaikha. Bo manjak phaimani bisingo chwng protiti booth no chwng amjok nailaikha. Tabukni jorao, mane latest bo bahai picture nokhai tongkha, aborok chwng details ni sinani thanglaikha. To tinini obostha o chwng nukjakha, je kuno prokare hok, je kuno babei hok, a 43 Korbuk Tipra Motha lead khaisinai, kwplai wngsinai, abo chini biswas, chwng a chitrono chwng romwi tongo. Oro Korbuk, 43 Korbuk constituency ni je result, abo chwng 65% chwng agokjak. Kaje bwskango chwng o Korbuk Bidhan Sabha chwng Tipra Motha kwplai wngnai, abo Bubagrani dagimani bisingtwi, abo Bubagrano hamjakmani bisingtwi chwng o Korbuk theke kaisa chwng gift ba upohar Bubagrano rwnani bagwi chwng tini saktharjak. Hambai sir. Sai je final publication khainani bagwi nai. 9 tarik November o masni draft electoral roll publish wngkha. Abo jotono manbai khena khagao. Abono swkang 2022 ni o final publication 2022 ni every year final publication khlaio. Aboni pore tabuk tei kisa 2022 ni 5 tarik January ni simi o 9 tarik November jorani bisingo je gap, O somoyo chwng bwswk samung khlaikha, sudu Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. O slogan chwng chirikhoklaio. Abo bebak thik tong. Phiyaba abo thik tongmani sate sate mo chini booth level committee o je protetek Bidhan Sabha kendroni booth center wise, orthat booth committee je khamani, aroni samung chwng jai jai khe kha khlaikha, abono chwng tini toli ma nalainai. Ang tini bai oro third time appointment as in charge. After in charge wngmani yagulo, orthat in charge khlaimani yagulo ang obo ani titiyo barer sopor. Ei sopor somoyo ang alochona khlaikha bishod bhabe ebong bishesh bishoy twinai sudu electoral mo voter list ni bepar ebong chini discipline ni bepar, chini coordination ni bepar twinai chwng alochona khlaikha. Ebong sei alochona ni nirikhe, but chwng bwswk progressive hwnphano, chwng je 2023 ni assembly election very close door. Sudu declaration ani baki. After final publication of the ongoing electoral roll, aboni pore the Chief Election Commission of India, orthat Election Commission of India, 12 bochorni bobo rajyo election wngnai, a election declaration wngnai. That means on 5th January 2023, 2023 ni 5 tarik January o final publication wngsinai wngsinai. O dine bo election declare mano on that day or after publication immediately. That means 6 tarik election declare nai, Tripura rajyoni general election to assembly, TLA. Chini Korbukni status bahai, Korbukni status wngkha, ang norokno sanani muchungo, obo wngkha. Sidai thana bai khopjak Murabari amchaini Lebang Bazar, Lebang kamio naimwthang bodolni bisingtwi naitugwi mankha kwbangma rangmarini sidi kwran. Sidai thana bai khopjak Murabari amchaini Lebang Bazar, Lebang kamio naimwthang bodolni bisingtwi naitugwi mankha kwbangma rangmarini sidi kwran. Patimano rwgwi sai mankha khoroknwi kwthaui o baniya khlai tongmani koktwma hwnwi sai khwnarikha naimwthang bodolni ojama. কালকে কোথায় থেকে মালটা আনা হয়েছে? So, based on secret information, আমরা গতকাল রাত্রিবেলা আমাদের হেজামারা মুরাবাড়ি লেবাং বাজার করে একটা জায়গা রয়েছে। তো ওই লেবাং বাজারের আমাদের কাছে একটা ইনপুট ছিল যে সুজিত দেববর্মা করে একজন, ওনার বাড়িতে হিউজ পরিমাণে কনসাইনমেন্ট মজুদ আছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা এবং 29 এআর মিলে আমরা জয়েন্ট এখানে অপারেশন করি এবং ওনার বাড়ি থেকে আমরা around 186 kilo semi dry গাঁজা রিকভার করি। বাজার মূল্য কত হতে? এর বাজার মূল্য আনুমানিক 9 থেকে 9.5 লক্ষ টাকা হবে। যে সঙ্গে সঙ্গে কি গ্রেপ্তার? যে house of the owner ওই সময় বাড়িতে ছিল না, তো আমরা ওনার একজন বিজনেস অ্যাসোসিয়েট অমলেশ পাল, তাকে আমরা পাই এবং তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং তার বিরুদ্ধে আমরা এনডিপিএস এর যে স্পেসিফিক সেকশনে আমরা কেস রেজিস্টার করি। ওনার বাড়ি কোথায়? ওনার বাড়ি হচ্ছে সিপাহীজলা, হ্যাঁ, মধুপুর। কত বয়স হবে? বয়স 28 থেকে 30 হবে। Hamuktila o Jilim Kumar Reang ni chaitokmung bai BJP bodol yakarwi Tipra Motha o hapaikha. 32 RD block ni Hamuktila o Jilim Kumar Reang ni saktharmung bai BJP ni Pristha Pramukh tongnairok tini Tipra Motha bana romkha 25 nukhungni 110 voter. Tokma twimasa salbaro Tipra Motha o kubun party yakarwi bodol bodol haphaima salbaria. Tini haino hai nukjakha 32 Matabarini Hamuktila o BJP party yakarwi Tipra Motha bana romphaimani. Tamni hinkhe kwdwkma jora romwino BJP party khlai tongmani kami hamkrai de wngno hwnwi BJP haphang phaimani bisi bakaui thangnaikha, haiphano mungsa samung humung nukjakya. Aboni bagwi tini BJP party yakarwi Tipra Motha bana romphaikha. Nai, bubagra khaja buti sa tongo. Chini Maharaja bu khaja bule sa tongo. Mutri kai tongo bo, Suan Panna o. Suan Panna o. Bini kunu Chakma de tong. Bini kunu Lungpa de tong. Bini Delhi bo nuk tongo. Shillong bo nuk tongo. Guwahati bo nuk tongo. Mumbai bo nuk tongo. Bo mtwi jaga tongthok. Mtwi jaga chathok bung cha tongmaio. Bung ba, Man Panna o bung. Chini thio to mutri kai ma tongphi bo. Man Panna o bung khaga buthi kau sama tongphi. Satung no satung hiya. Watwi no watwi hiya. Kiye bung to Man Panna o bung to. Asi kosto khe ma tongphi. Chini Tiprasa rokno to porjonto kung kunu sikha kwrwi. Bo Panna o bono sanai mani sawnai takhurok. Tar porjonto tao chini je jara mma mpha takhuk moto bwrwi ongse bo tongnai rok kunu ijjot maya, kunu bichar maya, bichar se manya. Emon naki obostha je chini je ro chini Matarbari Bidhan Sabha kendro Biplab Kumar Ghosh bono chwng vote ri pass wngkha, sabka sath sabka bikas khenai sushason sorkar bo tokhe. Sushason sorkar mane sita khulo na. Sushason sorkar mane Nogor Panchayat, jara city center tongnaima, Agartala town tongnaima, Udaipur sohoro tongnaima. Mangnai nokha bai khe gari gura. Cement bai khe mo, twi kaham nungnai, supply tongnai, hor thangya, electric bebostha thangya, emon naki chini parao current bebostha thik mote tong. Kono twi ni bebostha de tong. Tao porjonto chini je chini mma mpha bura buchuk bwrwi rok wngnai tongnai rok je, bishesh khe bwrwi rokno ang onurudh khe chujao je, hapung siko thang twi buthang tok bujo twi khoklai ma tongo. Emon naki to twi kulthe phuru bebostha tong. Sushason sorkar, boni sushason sorkar brao. Abono ang samchugo je jara jera chini BJP ebong CPM Congress khe tongnai rokno ang bano samchugo je proshno khenchugo ro chini Samuktilani je takhuk tongnai rok le ma nale Tripura rajyoni baire de naki. Na 33 nong Matarbari, ya, sorry, 32 nong Matarbari kendroni baire de brang. Nischoi brang bo kintu 2017-18 salo chini Matarbari Bidhan Sabha kendro o mananiyo Biplab Kumar Ghosh to chini MLA no vote riye pass khemo to chwngkhe harungo tusi ha kono thoye chwng yung las twimo twi nongma tongo. Aboni protibad sorinai. Aboni protibad khe sorinai, aboni protibad nwng ang marinai takhurok. Abono bai chini khun, khara ebong ortho kelenkari, chwng bo se proman manyo. Sutorang chini apo tribal, Burburiani CPM party nari somiti Chennai o somilon khiyo hoha bai buthai ama bichar de tong. Chini SDM Sukuram Debbarma Agartala o, abo Bothala o buthai ama bichar de tong. Chini je Doctor Babu Podo Reang no je buthai ama bichar de tong. Je nang bwrwi rok bo Priyanka Angse no je o Agartala Durga Puja upolokkhe thangye je khun khema dorson khiye bichar de tong. Kuno bichar kwrwi. Hinkhe chwng bodei ma sorkar no poriborton Tripura khe chai, sabse sath sabse bikas hiye chwng Janata Party BJP hima khilai ha. Ang khe mondol sodosyo si. Bo se kmai khe ang vice president mano, bono ri khe lwngnaiya, eka phoka khe thepmaiya, bono ani sodosyo jora khiting phisti hiyamsi. A je phungthung. Ma khelai o chwng joto. Ang nai nai phini, tai pho Biplab Kumar Deb, chini prathom mukhyamantri, December 28 tarikh o, Borma Baria je bo basar ma bikhiri, Manik Sarkar babu, আপনার সাথে লড়াই করার ক্ষেত্রে কিন্তু জনজাতি উপ অংশ কিন্তু 2037 বছর পর্যন্ত সিপিএম কিন্তু শাসন করেছে। সমস্ত কেন্দ্রের মধ্যে কিন্তু অ্যাকাউন্টে 1 টাকা পয়সা ব্যালেন্স রাখেনি। Biplab Kumar Deb bo chini bo Guwahati sao, ang pho tongo aro. Balance rakhini. Ajka kintu abo upojati rok mai maha, tai upojati mai maha, kohokoi mrek ma, ugroponthi wngwi kha chobio. কি উগ্রপন্থী? পেটে যদি ভাত যদি না থাকে, জল যদি মুখে তৃষ্ণা করতে না পায়, তাহলে কিন্তু মানুষ কিন্তু বজ্রতা হইয়া কিন্তু লাথা লইব, বন্ধ লইব। Baidota hoiya. Oi Mani babu. Hiye bung hinjo skha aphugo. আমাদের 2018 সাল সাধারণত ত্রিপুরা রাজ্য বিধানসভা নির্বাচিত সবাইকে আমরাকে পদ্ম চিহ্নকে ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করো। সমস্ত এডিসি টাকা কিন্তু অর্থগুলি সরাসরি প্রদান করে দিব। Bung abo hinsa. Taile, tao ang khna phiya ADC o Tripura ro. Tini Tipra Motha khomota mai pore khe yo khe chini madam saphinu 12 tarik Gondar Gandhari yo. Mane ADC porocholona khe man ba o 600 koti rang sai pithing yo. Matro ya masi 300 koti. Ke 300 koti bai ba kormochari sa hajar ba tongkha abo montri bung jaya bole sinai. Bai thango. Gram unnayan samung bikhe tangmai nai. Sutarang kintu tobo kintu chwng kosto khe bo tang tongo arpho. Hiye sanango. Ong tongwi nano ang jotono khakchangya ma hinya, ma saha, tini ro joint program o anando khe ma tongha, samne o chwng joto, chini je sorkar, ADC o khomota manya porjonto le kintu chwng jonojati, tribal hiya ni ma kuno upokrito kwrwi. Ong tong bago ang jotono jara BJP songothon tonwi ma, CPM songothon tonwi ma, IPFT songothon tonwi ma, jotono phai pai sti lama kaham hinlai sina. Chwng yakung tongya, chwng yakung himya bacha maya wng tongha. Yakung tongya chwng himaya wng tongha. Chwng yakung kwrwi himaya wng tongwi ma hiri ma bacha ri ma spo. Tabo khe chini mani siga mani kok rok o na hukra jagra bai singla kine. Wngtong pusla ti bai. Bari khakchangha tini o chini press media song chwngno je chini Hamuk Tilani je chini BJP ni je jara pista promukh wng tongnai rok brang, mane 25 poribar ni hoite prai 110 voter moton brang chini Tipra Motha join khimani uddesho wngkha no 32 Matarbari Bidhan Sabha Kendro ni chini Purbo Chandrapur RR Panchayat ni Hamuk Tila hwnma para ni je brang 110 voter borok rok je 25 poribar brang je bigoto 2018 salo BJP ebong IPFT sorkar phaimani poro bangno je suchito lanchito brang tini machaya manungya rega samung kwrwi twi hathaio kwrwi tini current kwrwi bol kwrwi khe bono suson khe tongmani karono rubber bagan hoite suru khiye ration card porjonto brang emon naki brangno akhe kheriya BPL kheriya akhe soriya hiye brangno je hiyakmo aboni bo panna brang kha nangye dukho nangye te chini Maharaja ni je chini Bubagra ni je bini chungmungo je Tiprasa rok je thaha khe lamani o brang je phaimo phaimani uddesho wngkhano je chini purbo purush hoite chwng je 75 bosor porjonto je chini rajniti laitha aboni poro pho je chini Hamuk Tila o emon bhabe bonchito khe tongo lama koima tini kuno jagano porjonto kehangni rugi sugi wngkhe auto gari ebong gari porjonto ro phaiye tenang maya ma jagano porjonto purbe Matarbari Bidhan Sabha Kendro o nini manoniya Biplab Kumar Ghosh madam bong je netritto ni hoite brang Tipra Pramukh ni je Tormoti Reang brang ni netritwe ebong roni thiyo chini leader rok tongo je Bokapha block ni je mata sodosyo, sorry, Santir Bazar block ni je mata nini Matarbari, Santir Bazar block ni sodosyo keha Jilim Reang tero chini je Matarbari Bidhan Sabha under ni ro tre bini tongo chini senior leader hisabe Putrojoy Reang, ro jaga tongphio je Parendra Reang, ro jaga tongphio je Baburam Reang, Binod Reang, Bailojoy Reang, Hridoy Reang, boboni netritwe erokom bhabe erokom bhabe brang je Tipra Mothani je samung karjokari no brang twi phaya. Twimani bisingo brang chwngno kau riha je agami dini je chini Bubagrani je samung homung kotogla bisoi thahaki hiyanima cha thanma nong anma pandao brang chwngno khabai khubai khiye chwngno khakchangmani yaphaiye chwngno saha. Abono pandao chwng je press media wng tongnai rokno pho chwng sara Tripura joni je jara tok porjonto BJP ebong IPFT, Congress, CPM khe tongnai no chwng dole dole tok bono jogdan khe tongo. Tok chwng boni paikhe chini Mayapuri parao Purbo Puskuni Panchayat 32 nong Matarbari kendroni under ni bisingo Mayapuri bazaro tok je bwrwi rokni uthan sobha tongo. Aro uthan sobha bo je tini 100-150 jona borok tongo. Tok chwngno naising tongo. Aboni bo panda chwng bo panda khabai khubai chwng bono bo lamsajao. Hwnkhe ro tini o chini hukna ro huknani hisabe je Jilim Kumar Reang, kormochari songothon bo ekjon organizing secretary, hwnkhe chief guest wngya phainima Horendra Reang no bo chwng naisojamo se, bo bai dol. Tipra Motha hapmon de. Ake pisa promo hiye sorkari luk hiye chwng ekta dol phi tong phi se dol no dol ya dingke khe phiye chwngno bera phiye mua krisi puri iya. Ro bol hini huidi pata pata ro bol hini ro pata ha kaya pata phero phina kha. Ake brang le kaya bo kaya brang le kai pemia hini chwngno skang thali khe bera phi tong ne. Kwbang ka ka kaya na man chini borok hwnkhe ba pongwang bang no roble buto si pa ang tu phi pa nung nai kau. Khe tuma mi brang ai khe chwngno ai khe ma khe. Nagi tabo chini sam tabo chini bo chini nokla samne o je o toi je khui tin abai ma chwngno le bat khe na ka role poribar kwrwi dong no he. Poribar kwrwi de ro. Bige brang wang khe khui tino pi. Chune borok ya de. Brang le vote siri ya kho bo borok le akhe khui tino nai. Nami chune hai khe khe nai nang brang. Waisa se vote suya ba chini supai ma kumui se brang akhe chungno khe tongo. Tumami brang chungno kha dukho re nang. Pukhri sai phi jana kha ha de to ha tongo bolong gai phunuk na kha. Ri yang phi nang kha. Rega sa sani thang phna kha. We po phai yang je. Rega thang ya manang no soi rima le khe phna kha. Brang bo duniya ni bukhok ni soi brang mangna chaman khupole sa phiya kune. Sodda member hwnkhe ba mangna phano ma chari nai no. Mami nang loge sodda member thang phi achi tok thoi riye jam riye prista promo ni nang loge ang ma tongphi bo. Malui khmo khin ma tong bo. Hai akano ale gingsa tho. Bwskangni 25 November salmarini simi chengnai Khelo Tripura Susto Tripura hano phekjak manwi phiyokjak snamna bagwi dalbidal thwngmung. Korbuk bwkhasteni Korbuk block ni bising khobjak block berepni kabaddi chwla tai bwrwi duri sotormani chwla tai bwrwini wngwi thwngmung chengna thangwi tongo. Borokni umor 14 ni slai saka wngnai. Phainai 25 November salmarini simino chengnai Khelo Tripura Susto Tripura phekjak manwi phiyokjak swnamna bagwi o tang bwtang naharjakha. O meeting o phai manjak phaikha Korbuk block ni joto line department. Oro teibo phai manjak phaikha Korbuk block ni BDO, Korbuk sak hamnokni MOC Doctor Donmoni Tripura tai bo logi o tongo Omorpur bwkhasteni phainai sport officer. রাজ্য সরকারের সিদ্ধান্ত মোতাবেক, মানে, প্রত্যেক ব্লক এরিয়াতে একটা ইভেন্ট অর্গানাইজ করতে হবে, যেটাকে, মানে, on the theme of নেশামুক্ত ত্রিপুরা। তো নেশামুক্ত ত্রিপুরার, মানে, উপর একটা থিম, যেটাতে আপনার, মানে, কালচারাল অ্যাক্টিভিটিও থাকবে এবং কিছু স্পোর্টস কম্পিটিশনও থাকবে। তার জন্য, মানে, বিভিন্ন লাইন ডিপার্টমেন্টকে নিয়ে আমরা বিভিন্ন ভিসি সেক্রেটারি তাদের নিয়ে একটা, মানে, ব্লক লেভেল ইভেন্টটাকে অর্গানাইজ করার জন্য একটা কমিটি গঠন করা হয়েছে এবং, মানে, ইভেন্টটা কিভাবে অর্গানাইজ হবে, কবে হবে, তা নিয়ে, মানে, বিস্তারিত আলোচনা হওয়ার পর একটা, মানে, স্ট্র্যাটেজি ফরমেশন করা হয়েছে। ওই বিষয় নিয়েই আজকের এই প্রস্তুতি মিটিং। এখানে কাবাডি আর আপনার tug of war, দুইটা ইভেন্ট, মানে, sports event organise করা হবে 25 তারিখ। এটা, মানে, খেলার team youth affairs and sports ডিপার্টমেন্টের তরফে অ্যারেঞ্জ করা হবে। আমরা আশা করছি ভালো সংখ্যক টিম পার্টিসিপেট করবে। দেখা যাক ম্যাক্সিমাম কত করে। স্যার, আপনার পরিচয়? Block development officer, Karbook RD block. Thank you, sir. Tabuk swk jorani koktwma aswk jora twino, teibo nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrang Chati.